Mama. Zdecydowałem się. Jaka decyzja? Zwrócę Aliemu pieniądze. Dobrze, moja droga. Tego właśnie od ciebie oczekuję. Ale co, mamo? Ale córka podczas zmiany. I do innych rzeczy. I Annie. My też na to wydaliśmy trochę pieniędzy. Wiem, mamo. Dlatego wziąłem zaliczkę z pensji. Tak szybko się wycofałeś. Może to zaszkodzić twojej pracy. Nie, mamo, nie będzie. Już wspominałem o przeprowadzce domu. A mój szef jest bardzo miły. Ona się zgodziła. Naprawdę. To jest wspaniale. Dlaczego mi wcześniej nie powiedziałeś? Zapomniałem o mamie. Teraz odpocznij. Zrobię ci coś smacznego. Nie, córko, pozwól mi coś dla ciebie zrobić. Musisz być głodny. Nie, mamo, ja zrobię jedzenie. Nie pójdziesz do kuchni, pozwól mi iść i to zrobić. Okej, to możemy zamówić jedzenie. Powinniśmy świętować nasz nowy dom. Dzięki Bogu. Co o sobie myślisz, Ali? Jak długo będziesz ukrywać swoje uczucia? Zachowujesz się jak obcy, jakbyś miał. Nie ma ze mną żadnego związku. Zobaczę. Jak długo będziesz się przede mną ukrywać? Muszę spotkać się z Alim. Muszę z nim porozmawiać. Tak. W przeciwnym razie ten dramat będzie się rozgrywał na oczach Husny. Teraz muszę znaleźć inny sposób. Ale Husna. Co jej powiem? Muszę wymyślić jakąś wymówkę. Teraz nie powinnam już dłużej czekać. Witam. Cześć, Ali. Jak się masz? Kto mówi? Panie, czyżbyś tak szybko o mnie zapomniał? Mówię Wiki. Jak śmiesz do mnie dzwonić? Alice, denerwujesz się bez powodu. Najpierw mnie posłuchaj. Popełniłem wielki błąd, czując do ciebie litość. Jesteś wężem. Powinienem się ciebie pozbyć tego samego dnia. Ale teraz cię nie oszczędzę. Panie, powinieneś grozić komuś innemu. Zadzwoniłem do ciebie tylko po to, żeby cię zapytać. Czy wiesz, gdzie jest Annie? Teraz nie masz żadnego związku za mnie. Jeśli kiedykolwiek znów użyjesz jej imienia, wtedy obetnę ci język. Zrozumiany? Pan, dlaczego denerwujesz się drobiazgami? To nie jest dobry nawyk. Jeśli chodzi o Annię, ona nadal mnie kocha tak jak wcześniej. Zamknij się i gadaj głupoty. Ona nawet nie chce widzieć twojej twarzy. Ali, panie, kto ci to powiedział? Annie nadal spotyka się ze mną tak, jak spotykała się wcześniej. Kiedy dwie osoby się kochają, to tak jest. Mieć pewne problemy. Ale to nie znaczy, że mnie zostawi. Nie chcę z tobą rozmawiać.
I nigdy więcej nie próbuj do mnie dzwonić. Dobrze, proszę pana, nie będę do pana dzwonił, ale przynajmniej podaj mi adres Annie. Jak śmiesz znowu pytać o Annie? Nawiasem mówiąc, nie mam nic przeciwko, ale... Co się stało? Że wyciągnąłeś z domu swoją kochaną ciotkę i siostrzenicę. Kochałeś je. Kim jesteś, żeby mnie o to pytać? W porządku, teraz rozumiem. Musi być jakiś problem z Tamanną. Wiem, że jest bardzo piękna. Nie możesz o niej zapomnieć, nawet jeśli chcesz. Nie oszczędzę cię. Naprawdę? Jak mnie złapiesz? Z moim fałszywym numerem telefonu komórkowego? Dlatego do ciebie zadzwoniłem. Z nieznanego numeru telefonu komórkowego. Nie możesz mnie skrzywdzić, nawet jeśli chcesz. Jeśli chodzi o Annię, na pewno ją znajdę. I tak. Złóż pozdrowienia Tamanie w moim imieniu. Ten. Mena, dokat ecies? Mam ważną pracę i zamierzam ją wykonać. Praka? Jaka praka? Idę spotkać się z moim prawnikiem. Prawnik. CZY w Cystkowie Podzatku? Ojej, Husna. Kiedy ty i twój mąż odmówiliście mi pomocy. Muszę coś zrobić sam. Pozbyć się Billu. Mena wiem zebart co cibuli zachowanie a jego. Staram sie jak mogę przekonać ale. On sieht Skotzi. Nie musisz prosić o Ali z mojego powodu. Potrafię o siebie zadbać. Tak czy inaczej, powinienem był tak pomyśleć. To jest twój dom, a Ali jest twoim mężem. I nie chcę, Husny, że nie będziesz mieć żadnych problemów z mojego powodu. Slero co mis. Alini jest taki. Alini odmawia niczego, komui. Husna, nie możesz znać Aliego lepiej niż ja. On jest bardzo miłym człowiekiem. Ale może. Nie mógł zapomnieć tego, co było między nami. Dobrze. Nie martw się o mnie. Spóźniam się, idę. CZY mam Eskzetoba? Nie ma Husny. Nie musisz się ze mną zmagać. To mój los. Idę. Jeśli chodzi o Annię, ona nadal mnie kocha tak jak wcześniej. Annie nadal spotyka się ze mną tak, jak spotykała się wcześniej. Kiedy dwie osoby się kochają, to tak jest. Mieć pewne problemy. Ale to nie znaczy, że mnie zostawi. Co się stało? Że wyciągnąłeś z domu swoją kochaną ciotkę i siostrzenicę.
Co się stało, Ali? Dlaczego ciągle do mnie dzwonisz? Chcę omówić coś ważnego. Dlaczego? Jak dziś myślałeś o swojej grzesznej cioci? Ciociu, chcę z tobą o czymś porozmawiać o Annie. Kiedy nie masz ze mną i Annie żadnego kontaktu. Więc co cię zmusiło do rozmowy ze mną? Ciotka. Czy Annie nadal spotyka się z Wicki? Ciociu, odpowiedz mi. Nie mogę w to uwierzyć. Jeśli milczysz, to znaczy, że to prawda. Ciociu, co ci jest? Ciotka. Po tym, co zrobił Annie, jak pozwoliłeś mu poznać Annię? Annie, ten podły człowiek w żadnym wypadku nie jest jej godzien. Cokolwiek się wydarzyło wcześniej, wszystko to stało się przez twoją nieostrożność. A teraz? Ali, Annie jest moją córką. Czy postępuje dobrze czy źle? Ona jest moją odpowiedzialnością, nie twoje. Kiedy zerwiesz z nami wszelkie stosunki. Nie musisz się już o nas zupełnie wcale martwić. Ale zależy mi na Annie. Dlaczego zaczęło ci na niej zależeć? Czy kiedykolwiek pytałeś, jak się czuje Annie? Czy kiedykolwiek próbowałeś dowiedzieć się, co my przechodziliśmy? Co cię to obchodzi? Nigdy nie możesz tego zrozumieć. Ciociu, byłam zła, ale nadal mogłaś mnie zapytać. Jeśli czegoś potrzebujesz, znasz mnie, nigdy nie potrafiłabym powiedzieć nie. To wystarczy, Ali, wystarczy. Nie potrzebujemy od ciebie jałmużny. Potrafię zadbać o siebie i swoją córkę. I tak, powiedz swojej żonie, żeby trzymała się z daleka od mojej córki. Słuchaj, nie chcemy żadnej pomocy od ciebie ani twojej żony. Zrozumiany. Dlaczego przyjąłeś imię Husna? Czy ona ci nic nie powiedziała? Albo chcesz udowodnić jej szlachetność przede mną? Cokolwiek to jest, teraz nie mam nic wspólnego z tobą ani twoją żoną. Zrozumiany? Modlę się tylko, żeby gdziekolwiek będziesz. Bądź szczęśliwy. I nie musisz się martwić o mnie ani o Annie. Do widzenia. Ale posłuchaj, witam. Annie, czy mam ci pomóc? Czesk, kto TM. Mój Husna. He Husna TY. Meisle, Zetsa MNA Tesknis I Ostzareches. CZY man PZYJSC Easy. Zamknij sie i milcz. Wiek. Zatswonides du ni, Cebits Music ni do mit Zenia. Nikt DCIS ni do Zenia dopra. Zatswonides du ni I teraz jestes wobek ni nigaceksni. Nie mam czasu slachak tuich bzdur. Posluchaj mnie uwacni. Powiedz mi, ko tu jest? Wygladak dobre. Teraz nie masz nik WSPOL nigo zetmena. Prestania denawowak. Hej. Rotzkacuches mi Jackbis BYL moim panem, a ja jestem tuim sluga. Wik ni cymas si tak latwo. Naprawdę. Wiek grocis bidu.
Nizate cimam si vekel, rob koshesh. Slose skarge na policze. Jeśli zicetnia rozwiodles, tut lakcego jashigas. Hej, posepani. Kto ci policjal, ce si cet nia rozwiodem? Ko masz na myśli? Tut znaczy, ce ona nadal jest moja cona. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला To wystarczy, Ali, wystarczy. Nie potrzebujemy od ciebie jałmużny. तू ही किनारा Potrafię zadbać o siebie i swoją córkę. I tak. Powiedz swojej żonie, żeby trzymała się z daleka od mojej córki. Słuchaj, nie chcemy żadnej pomocy od ciebie ani twojej żony. Zrozumiany. Czy ona ci nic nie powiedziała? Albo chcesz udowodnić jej szlachetność przede mną? Teraz nie mam nic wspólnego z tobą ani twoją żoną. Co to było? Ta ciotka miała na myśli Husnę. Czy Husna spotyka się z Annie? Nie. Husna by mi powiedziała, gdyby spotkała się z Annie, ale... Dlaczego więc ciotka powiedziała to o Husnie? Powinienem zadzwonić do Husny. Numer, pod który próbujesz zadzwonić, jest w tej chwili zajęty. Wybrany numer jest aktualnie zajęty, proszę spróbować później. Potrzebuję ode ciebie pieniędzy. 1 LAK. Ni capitas dlaczego potrzebuje TYCH pieniędzy? इश्क कहीं ले चल TY, klam jest do MNI. Ko. Dlaczego mia LBYMC klamak? Elmena pauciala MI, cezicetnia rozwiodles. Wow. Jak ona moce tak policik. Husna, ona nadal jest moja cona. Dlaczego mena becja MI klamak? Mówisz tu wszystko, cebi ja clapak. Husna, moces emni nacwak potlim człowiekiem. Nie jestem a cet tak gostci, cebym gonilca ta sama kobita. Cet którym si rozwiodem. A myślisz, ce mam nit obok kobit. Tamana ci oklamuje. Kiedy ci ona jest? W moim domu. CZY oscillales, dlaczego trimas tamane w domu? Kiedy wiesz, ce ona kocha twojego meca? Teraz nie ma mici nimi nik. Głupia dziewczyna. Müde si. Tamana bardzo kocha Aliego. I taka miłość nie umiera łatwo. Nie ma nik takiego. Mam pełne zaufanie do Aliego i miny. Dobre, zobacz mi. Pamiętaj o jednej rzeczy. Popenides największy blat w swoim życiu. Pocuno sek tamane do domu. Co bides ZLY krok. Sam ca pozides problem. Masz jeszcze ksas, bac ostrecny. I wyślij mi tamane. W precyzjonym rację becies tego bardzo carowak. Bitna dziewczyna. ZBYT naivna, by pojak.
Co robisz? Chcę z tobą porozmawiać. Nie chcę z tobą rozmawiać. Proszę stąd odejść. Bez skrzydeł. Nie ruszę się stąd, jeśli ze mną nie porozmawiasz. Tamanna, to moje biuro. Nie chcę tu żadnego zamieszania. Iść. Jak bardzo zależy ci na swoim honorze? A co z moim honorem? Nie obchodzi cię to. Nie jestem bezużyteczną rzeczą, z którego korzystałeś, kiedy tylko chciałeś, a potem wyrzuciłeś to, kiedy już tego nie potrzebowałeś. Jestem żywą istotą ludzką. I możesz udawać, że jesteś obcy. Przed Husną. Ale czy możesz udawać, że jesteś obcym przed personel hotelu Murre? Tamanna, nie możesz mnie szantażować. Ty i ja nie mamy ze sobą nic wspólnego. Nie możesz tego zrobić. Mogę. Zróbmy jedną rzecz. Pójdę i opowiem Husnie o wszystkim. Zobaczymy wtedy, czy ona wierzy w ciebie, czy ufa mi. Iść. Idź i powiedz, komu chcesz powiedzieć. Nie dam się szantażować. I pamiętaj o jednej rzeczy. Husna w ciebie nie uwierzy. Ona mi zaufa. Co się stało? Dlaczego tu stoisz? Idź i powiedz, komu chcesz powiedzieć. GDCI poslamena? Vygladala na bardzo smartviona. CZY movila praude? CZY ona posla duali? Il dlakcego poigi duali? Ali nawet ni szewicjek czejtwarci? Dlaczego jeszcze stoisz? No dalej, idź. Dlaczego mi to robisz? Dlaczego mi to robisz? Proszę, nie rób mi tego. Proszę, nie zrywaj ze mną relacji. Nie będę mógł żyć. Tamanna, jestem zmęczona słuchaniem ciebie. Co jest moją winą? Jaka jest moja wina? Czy to dlatego, że bardzo cię kocham? Jeśli nie obchodzi cię moje życie i śmierć, to dlaczego mnie uratowałeś tamtego dnia? Mogłeś pozwolić mi umrzeć, abyś mógł dziś żyć wygodnie. Ale nie mogę tego tolerować. Że zachowujesz się wobec mnie jak obcy. Nie mogę. Dlaczego nie rozumiesz, Tamanna? Dlaczego nie rozumiesz? Nie mogę cofnąć czasu, który minął. Powiedziałem ci wtedy prawdę. Sprawiłem, że uwierzyłeś w moją prawdę. Mogłeś mi uwierzyć. Czemu więc się martwisz? Czemu służą te rzeczy? Zamiast tego, dlaczego nie powiesz, że się mną nudzisz? Zrób jedną rzecz. Zabij mnie, Ali. Nie chcę żyć. Proszę, zabij mnie. Co robisz? Nie chcę żyć. Zostaw moją rękę. Proszę, zabij mnie. Moje życie nie ma wartości, jeśli nie jesteś ze mną. Tamanna, zostaw mnie.